Ech wäert mech nëmmen mam Thema Drénkwaasser beschäftegen, well dat, wéi gesot, an de Gemengen e wichtegt Thema ass, scho war. Ech fänken u mat der Direktiv, d'EU-Direktiv vun 2000. Do ass den Approvisionnement en eau als Service d'intérêt général agestuuft ginn. Dës EU-Direktiv ass 2004 an engem Gesetz zur Schafung vum Waasserwirtschaftsamt an am Gesetz vum 19 Dezember 2008 iwwer d'Waassergesetz an nationaalt Recht ëmgesat ginn. Mee vill, vill Froe stinn nach op, a besonnesch déi vun den zukünftege Strukturen a vum Präis fir de Verbraucher. Den 8.5.2012 huet de Jean-Claude Juncker am État de la Nation en Debat iwwer den nationalen Eenheetspräis vum Waasser ugekënnegt. Den Inneminister schéngt en faveur vun esou engem Eenheetspräis ze operéieren. Sou goung den 20 Dezember 2012 e Bréif vum Minister un d'Gemengen mat 5 Froen eraus. Déi 5 Froe waren déi folgend, Sidd Dir fir eng Tarification unitaire vum Waasser? Idem fir d'Waasser an Ofwaasser, progressiv hei. Wat fir e Modell vun Tarification unitaire? Zousätzlech sektoriell Tarifikatiounen, wat fir eng? A fir eng sozial Ofstufung vum Tarif, wat fir e Modell? Äntwerte sollte bis zum 28 Februar 2013 eragoen. Dat waren dann do 47 Gemenge vun am Ganzen 106, déi geäntwert hunn, plus verschidde Beruffschamberen an Acteuren. D'Meenunge ginn, war net anescht ze erwaarden, wäit ausenaner. Den 11.03.2013 huet an enger Versammlung am Waasserwirtschaftsamt hunn d'Majoritéit vun de Gemengen sech géint den Eenheetspräis ausgeschwat. D'Positioun vun der adr ass déi folgend, Mir hu folgend Prinzipien, Proppert Waasser zu abordabelem Präis, dat ass fir ons en elementaart Grondrecht. Waasser däerf duerfir kee Geschäft ginn an däerf duerfir net privatiséiert ginn, dat ass fir ons en absoluten No-Go. Eng Autonomie communale muss respektéiert ginn. Keen nationale Waasserkaf, deen ass wéi ëmmer deier an ineffizient. Wat d'Versuergung an d'Infrastrukturen ugeet, do sinn 22 Gemenge sinn autonom an 31 deelautonom. Déi meescht sinn ofhängeg vum Zouliwwerung, zum Beispill Sebes an nach aner. Déi meescht sinn a Syndikater organiséiert. Kënne constatéieren, d'Waasserversuergung ass wuel iwwerall assuréiert, mee den Zoustand vun den Infrastrukturen ass vu Gemeng zu Gemeng ganz ënnerschiddlech. Bei den administrative Strukture si mir wéi gesot dofir, datt d'Gemengenautonomie respektéiert muss ginn. Mir si géint eng national Struktur, staatlech Etablissementer, public oder syndical. Privat kënnt guer net a Fro. Och do hu mer erëm bei deenen anere staatlechen Etablissementer e grousse Waasserkaf, deen ineffizient ass. D'Syndikatstrukture sollen awer weider optiméiert ginn. D'Syndikater sinn zoustänneg fir den Approvisionnement, d'Gemengen zoustänneg fir d'Verdeelung, de Comptage an d'Verrechnung. D'adr ass fir d'Fräiheet vun de Gemengen hir Tarifpolitik ze bestëmmen. Géint besonnesch niddreg Präisser fir Sozialfäll si mir och. Dat ass fir ons net déi ideal Léisung. Mär tendéieren do, an dat hat mer och schonn am Wahlprogramm gesot, datt mer pro Ménage e Sockel vun 30 Meter cube pro Kapp pro Joer gratis ginn. Dat wär plus ou moins dat, wat ech zu dem Drénkwaasser an de Gemengen ze soen hätt. Ech ginn erëm zréck un de Roby Mehlen. Wann ech Saache vergeess hunn, wäert hien déi garantéiert nach an deem Gespréich erklären.